Assalamualaikum. Hai semua, kembali lagi di dapur Umi Dina. Di video kali ini, Umi Dina akan berbagi pengalaman tentang mengobati batuk berdahak untuk orang dewasa dengan bahan-bahan herbal, yaitu cukup dengan 2 bahan saja, jeruk nipis dan juga kecap manis. Peras jeruk nipis di atas sendok secukupnya, kemudian beri kecap manis secukupnya juga. Jika di rumah teman-teman tidak ada jeruk nipis dan kecap manis, teman-teman bisa datang ke salah satu warung soto. Di sana banyak sekali jeruk nipis dan kecap manis. Itu bisa dimanfaatin ya. Aduk rata menggunakan sendok sampai tercampur. Walaupun sebagian orang menganggap ini adalah mitos, tapi alhamdulillah kebanyakan orang yang mencoba resep ini berhasil membuktikannya ya. Konsumsi jeruk nipis dan kecap ini secukupnya atau sewajarnya ya. Jika batuk tak kunjung reda, segera periksakan ke dokter. Oke, cukup sekian sharing dari saya, semoga bermanfaat dan membantu. Dan buat teman-teman yang lagi dicoba batuk, semoga cepat sembuh ya. Buat teman-teman yang sudah menonton video ini, jangan lupa selalu dukung channel kami supaya tambah berkembang dengan cara komen, like, share, subscribe, dan nyalakan juga notifikasinya. Terima kasih. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.